Davíð er einu marki undir á 90. mínútu, hvað gerist þannig í flóki? Herri, við vildum þetta bara. Hérna, það var erfitt að brjóta á bakastur, en hérna, sýndum mikinn karakter og settum í aðeins meiri gír hann í restina og sást alveg á okkur og við vildum vinna leik og hérna, og uppskárum það, tvö mörg, það var vel gert. Nú var það heitur í Ísrael og var ekkert sveikindi að fá ekki að byrja leikinn? Já, mér varst það mjög sveikindi. Ég reiknaði með að byrja inn á þessu leik til að var alveg neinskilinn og þannig að ég var mjög sveiktur yfir því. Hérna, ég neita því, en hérna, en eins og sé, við vorum í stöðunum 2-1 þá hérna, fekk ég að koma inn á og hérna, mjög erfið stöðu og hérna, gott að fá að koma inn á allan. Hvernig fannst þér að koma sér takt í leikinn? Það er svona ekkert mikið sem ég get gert þarna, en hérna, ég slepp ágætlega frá mínu og ég kem með orku inn í leikinn fyrst mér og svona orku og trú fyrst mér og hérna, það var sem segi, við erum bara leit eftir mörgum og það þarf aðeins að hérna, berjast í hérna til þess að skora sem mörgum ég veist ég gera það ágætlega. Eitthvað fann maður að spyrja sér logi, hvað þú þurfur að gera til að fá að byrja í þessi leið? Já, ég meina, veist, það kannski ég vel góða punktur, það góða punktur, maður hérna, maður eins og segja, hérna, maður voða sveiktur að ekki byrja því í kvöld og maður finnst ég, þetta er örugglega mitt besta season so far núna, þannig að, eins og ég segi, það er hérna, eins og segja, þetta er þjálfarinn að velja liðið og ég vonast bara eftir meira tækifæri á hérna sunnudaginn. Stjörnur sem varst með á sokkunum, hvað geturðu sagt mér um það? Hvað segir þú? Varstu ekki með einhverjar stjörnur á sokkunum? Í leiknum? Já, með, við erum bara í trúsokks heldig, sko, ég veit ekki hvað það er með einhverjar stjörnur. Minn maður